Prezidente Repúblika kontra karta sirkulár Ministériu Saúde ne'ebé bandu médiku sira servisu iha instituisaun privadu. Iha loron 29 fulan Outubru, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hasai karta sirkulár hodi bandu médiku sira servisu iha klínika privada no universidade sira hahú iha fulan Dezembru ne'e, ho razaun atu hadi'a atendimentu médika ba komunidade sira. Maibé Prezidente Repúblika José Ramos Horta kontra karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde hasai, tanba konsidera governu seidauk kria kondisaun ne'ebé di'ak ba médiku sira iha Timor-Leste. Iha Timor-Leste seidauk iha kondisaun para halo bandu ida-ne'e. Iha rai ne'ebé doutór barak loos ona. Entaun, i se selu di'ak ba doutór sira servisu ospitál públiku, se selu sira di'ak, entaun bele bandu ba servisu privadu. Mas agora, deputadu sira matenek boot, ne'e ha'u la hatete ba, deputadu sira matenek boot, estudu boot loos, manán mós boot. Maibé doutór sira be estuda tinan 6, tinan 7, tinan 10. Loroloron sira maka be iha perigu ospitál, haree ema nia moras. Manán fraku loos. Depois ba bandu tau fali halo servisu privadu. Depois klínika privada sira mós arraska. Ne'e duni ha'u la konkorda be atu ba oin, tinan 10 tan, 20, bele haree ida-ne'e. Maibé tenke aumenta doutór sira-nia vensimentu. Antes ne'e mós, Asosiasaun Médiku Timor-Leste kritika Ministra Saúde no husu atu halo diálogu kona-ba karta ne'e, tanba konsidera limita sira-nia servisu iha oras livre. Karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde hasai ho baze ba Dekretu-Lei númeru 13/2012, loron 7 fulan Marsu, no reforsa husi Rezolusaun Governu númeru 57/2024, loron 4 fulan Outubru, kona-ba implementasaun rejime eskluzividade iha artigu 9, hodi bandu funsionáriu no ajente administrasaun públika ne'ebé goza rejime karreira espesiál atu labele hala'o atividade iha instituisaun privadu sira. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.